Choyamba, ndisafotokoze umboni chifukwa kutitengera nthawi ya tsiku la lero, koma ngati nkotheka ndingotumikirako tiwiri titatu pa nthawi inoyo kuti umboni wonse uja inu muumve. Koma chigawo china, nanga sabata la tsiku la lero tikhalire umboni. Ambuye akudalitseni. Ndiloleni kuti tikadya idya tibwerenso pano, ndiye tizayambe kufotokozerana zimene zija kuti ulendo tayenda bwanji. Koma kwa lero tivomere kuti tiphunzire mawu a Mulungu, ndi amene akhoza kukhala thandizo lathu la ife, kotero kuti Mulungu wathu ndi wokhulupirika, atipasa zonse zoyenera. Amen. Mpingo, tamverani, tili m'masiku omaliza amene Mulungu akufunisitsa kuti abwere ku dziko lapansi adzatenge mpingo wake. Anyamata ena apa akuyimba akuti, "Ndani amene sakudziwa?" Ndimafuna ndifotokoze kunena kuti kulibetu munthu pansi pa thambo amene sakudziwa kuti Yesu wasala pang'ono kubwera. Komanso palibe kuzolengedwa zimene sizioneka ndi maso zimene sizidziwa kuti Yesu wasala pang'ono kubwera. Ndiye ine ndiyambe ndichi: ine ndayima pano, okondedwa, ndakhala mchipembedzo cha Chisilamu komanso chipembedzo cha Sataniki. Ndiye kuchokera ku chipembedzo cha Sataniki ndikumene ndidadziwa kuti ngakhale Satana amadziwa kuti Yesu akubwera. Tamverani, panali pa 27 September 2007 pamene chipembedzo cha Satana chidalengeza msonkhano waukulu umachitikira ku Canada mu mzinda wa Toronto, kuti aliyense na Msataniki apite chifukwa Satana abwera yekha adzatumikire pakati pa anthu opembedza Satana. Okondedwa, tamverani, tsiku limenelo anthu ochuluka tidakasonkhana mdziko la Canada masiku 3 titafikiratu kukonzekera kuti Mulungu wathu akubwera, kunena Satana. Tamverani, anthu ochuluka kuchokera ku mphepo zinayi opembeza Satana amene adapembeza nkumwalira sadamuone. Ife amene tidali ndi moyo tili mchipembezocho tinkanena kuti tili ndi mwayi lero chifukwa tikamuona Mulungu wathu. Vanthu opita mu msonkhano umenewo tinkapita tili wokondwa, omasuka. Zikungodabwitsa kuti amene tili ndi Mulungu woona tikubwera ndi nkhope zakugwa, komatu anzathu popembeza zopanda pake amakhala nazo courage, amakhala nazo chikhulupiriro, amakhala nazo mphamvu, amasangalala nazo. Tinali ndi chimwemwe, tinkayenda mu Canada mu Toronto tikutumbwa, tikuti tasala tsiku limodzi, tiona chani ife? Tiona Mulungu wathu. Okonzeka ndi mtima wonse, zakudya zikudusa kukhosi kuli myaa, tikusangalala kuti tiona ndani? Tiona Mulungu wathu. Tamverani okondedwa, tsiku linakwana, tidalowa mu holo imene timayembekezera kuti ndi mmene mwati abwere. Chozizwa choyamba chidayamba kuchitika cha masenga. Ndikuwuzeni okondedwa, musamalire chifukwa Satana ali ndi kuthekera kopanga chozizwa ndikukuchosani pa mpingo woona nkukakuyikani pa mpingo wabodza chifukwa cha zozizwa, chifukwa zozizwanso ali nazo Satana. Inu tamverani, tsiku limenelo tonse takhala mkalumu kabwino, mamemba pafupi 800 oposera apa talowa mmenemu. Ndiye mu nyengo imeneyi atsogoleri akuluakulu amene amayimira Satana adali pompo. Tinali ndi Albert Pike, Aleister Crowley komanso Henry Crusen. Anyamata amene, okondedwa, sanali wanthu amasewera mukamaona, chifukwa ngati akupita ku msonkhano galimoto zawo zimangopita, mukasuzumira mkatimo simwaona, mulibe. Mumayika mipando nkumadikirira nthawi ikakwana yakuti Aleister Crowley ulankhule, ndi pamene mumamuona kuti wachita appear pa mpandopo. Koma sikuti mumuona akulowa pa khomo, olo zitseko zonse mutatseka. Ndi mfiti zimagwirizira zozizwa kuti azigawe ku dziko lapansi, lipombonezeke dziko. Ndabwera pano kukuziwisani kuti wochita wamkulu ndi Mulungu. Ngakhale chozizwacho chitakunyamulani pa mpando kuti simmayenda, ndiye mwayenda, koma musakopeke. Wochita zozizwa ndi Mulungu yekha, koma Satana ali nazonso zake, na Yesu ali nazo zake. Ndiye tidakhala pamenepa, makosana amenewo, mapurezidenti a dziko lapansi, kapena kuti Satana ku dziko, oyima ngati anthu, anabwera kudzakhala m'mipando, kuphatikizapo ine pambali pakepa. Msonkhano wonse unali mmenemo. Nthawi imakwana ngati chama 11 o'clock pamene muholomo mudayamba kumveka praise and worship yolemekeza Satana. Ma praise and worship amenewo ndidawamva ku zipembedzo zakugwa, aliko mpaka lero, amayimba pa soap. Mukhalepo madzulo kapena mawa, tamverani nyimbo zokoma zimene anzathu m'mipingomu amalemekeza nazo, atayikapo Yesu, koma zikuchoka kwa Satana. Zinayamba kumveka, tonse tikudalitsika kudikirira Mulungu wathu. Tamverani, chozizwa choyamba chinali chakuti holo imene tidakhalayi inali yotseka ceiling pamwamba. Kenako tidaona kuti magesi ayamba kuchotsa kuwala kwake ngati kamdimadima. Mwachita kamdima muholo muja. Tili chikhalireni chakuti tonse tsopano mnyumba imeneyi, opanda wina wotiuza, tidangodziwa kuti chokuti wachikulire wathu wasala pang'ono kuti kubwera. Ndi holo idayamba kusiya kukambirana, kuyamba kumvetsera nyimbo zija mwachidwi, nyimbo zija mwachidwi. Tili chikhalire ni kumvera, tidaona kuti ceiling ija yasweka, mpaka malata kusweka. Komabe ine ntatuluka panja msonkhano utatha, ndapeza kuti ifeyo meeting iyi timapangira floor yachiwiri, kumwambaku kunali ma floor ena atatu. Chidwi changa chinali pamenepo kuti ndiye zinatheka bwanji kuti ceiling ing'ambike, ikang'ambike ina, ing'ambike ina, mpaka muyambe kuona kumwamba? Makosana, ndabwera pano kukudziwisani kuti angakhale chozizwacho chidabwera ngati ngelo, Satana alipo amachita zozizwa, koma musakopeke. Tili ndi Mulungu yekha basi, ameneyo ndiye woona ndi wolungama, amene apulumutsa inu, amene adapulumutsanso ine. Tamverani, tonse mitu yathu idayang'ana pa mpata uboka paja kuti Satana akuti akubwera. Makosana, tamverani, ngati pali tsiku limene ineyo ndaopapo mantha, koma tsiku limene li ndaopa kwambiri, chifukwa tsopano kudapezeka kuti tonse tayimirira, ndiye tikuyang'ana mmwambamu, munayamba kuoneka kuti mukubwera china chake ngati mtambo, koma maonekedwe ngati amwezi ukakula kwambiri, pakati paja mmaona pamakhala ngati pali kanthu kaja kamaoneka mkati mwa mwezi kaja. Ndiye chimabwera ngati chimpirapira choncho, mkatimu mmaoneka chimenecho. Simunganene kuti chimenecho choncha, kodi ni munthu, kodi nkalulu, kodi nchani? Tonse tangoyima tikuyang'ana, ndiye chikubwera. Ndiye kuti holo yonse, mfiti zodi zonse zagwidwa ndi mantha, chifukwa kukubwera nja Mulungu wawo. Ino limanena kuti nyambe tayimira kale pamenepa nsadapita kwinako. Pamene Yesu Khristu akusala pang'ono kubwera, panafunika kuti mpingo wa Seventh Day Adventist, ngati ma Advent woona, ayambe tikunjenjemera, chifukwa sign yakubwera kwake kodi sikuoneka ku dziko lapansi? Koma ndikudabwa kuti muli chete, ndikudabwa kuti tidakasangalala, tidakayendabe mmene tiyendera. Musalatu makalata abwino ali m'manja pasopo, musala ino chikutsika chinthu, chikutsika chinthu. Ndiye chidayenda ndikupita pamene padasungidwa mpando woti Mulungu wathu wa nthawi imeneyo akhala pati pamenepo. Ndiye chinthu chiye chinabwera ndikukhala pamenepo. Ndili ndi mawu, makosana, tamverani. Chitangofika, tonse. Tonse tikunjenjemera, aliyense akutuluka thukuta, mantha kuti chitigwere muno mchani. Mumtambomo, muchifungafunga cha masenga chidabweracho, mudatuluka mawu. Mawu anali akuti Yesu uja amene adapita kukakonza malo, malo aja adatha. Sadathe ngakhale 2 minutes, nthawi yomweyo chidayamba sokuta kunyamuka kutera kukukhonseka konse tinkakhonsekako. Mawu amene adalankhula ndi awiriwo basi. Yesu uja adapita kukakonza malo, malo aja adatha basi. Chidanyamuka chisatanacho, chooneka ngati chimpirampira, ngati chimwezimwezi chopanda kolowa. Kodi nkalulu? Kodi munthu? Kodi ni mzimu? Kodi nchani chosaonekacho? Chidapita, koma chitapita holoyi idakhala 25 minutes in silent, aliyense akunjenjemera ndikuganiza kuti nchani chachitika. Okondedwa, tamverani. Itatha nthawi ya mantha, adayimirira akuluakulu atatu aja. Mmodzi wa iwo adati, "Ndikhulupirira nonse mwamva kuti mawu oyera mtima adatha, ndipo tsopano oti udzatenga wasala pang'ono kudzatenga. Zokambirana zathu muno titani kuti ameneyo asapite kumwamba?" Meeting imeneyo ndi imene idatenga 11 days. Koma tsopano masiku limeneli panali anthu oyimira mabungwe amene adabwera ndi cholinga chofuna kuti adzakhale nawo pa msonkhano umenewu okambirana zakuti titani kuti anthu awawa asapite kumwamba. Okondedwa, ndimafuna ndinene mawu yawo. Ngakhale Satana ine ndidamumva ngati ali yemweyotu, chifukwa chidali chimtambo, sichimaoneka kuti ncha, koma mudamveka mawu. Ndiye kuti linene kuti ngakhale Satana akudziwa zakuti Yesu akuta, kuti amene sikudziwa ndi kumasengereza nkumakayikira ndi iweyo, koma Satana akudziwa kuti Yesu akuta. Mchaka mukuliona dzikoli lili gwede gwede gwede, chifukwa akudziwa kuti Yesu akuta, akubwera. Okondedwa, imene ndi mfumu ya mafumu imene ikubwera kudzatenga anthu ku dziko lapansi kuti akalowe mu ufumu wa Mulungu. Koma Satana ali pa ntchito tsopano yopomboneza anthu aja kuti anthu asalowe mu ufumu wake. Ameni mpingo? Tamverani okondedwa, tsiku limeneli kunali mabungwe ambiri amene anali pa zokambiranazi. Ndiye ine lero ndikungofuna kanthawi kangakasalaka ndikupatseni bungwe limodzi lokha, koma amene adali pamenepo anali magulu ngati awa. Tamverani, panali mabungwe amene adali pamenepo. Panali nthumwi za Jesus Seminary, All Things to All People, Black Sunday, Christianity Without Jesus, Fox Sisters, New European Identity, ainyakamaiti ku Malawi, One World Dream, the Jesuit and Sports, Peace Plan, Garabandu and Fatima Strokomere, the Five Star, komanso the Shrine of the Highest Order. Inde ndi satanic website yoyimiridwa ndi KVA. Tamverani okondedwa, magulu amenewa. Chipembedzo cha satana. Ine ndine mmodzi wa mamembala agulu limeneli m'masiku amene ndinali nsadatembenuke. Ndiye lero pano ndabwera kuti ndinene za gulu limodzi limene limatchedwa kuti Black Sunday. Amene mpingo, bungwe limeneli la Black Sunday, tsiku limeneli ankakambirana za mipingo yoopsa ku dziko lapansi imene imasokoneza ufumu wawo. Ndiye gulu la mipingo imeneyi, pa number 1 panali Seventh Day, ndiye panali mipingo ina iwiri kumusiku. Tamverani, mtumizi zidatenga membala mmodzimmodzi wa mabungwe ndi atchulawa ndikukaphatikana ku gulu limene linabwera kudzayimira bungwe lotchedwa Black Sunday. Awawa Black Sunday wa ndi aini ake asitolo zonse za Game ku dziko lapansi. Namuka pamene mupeze kuti Game, aini ake ndi amenewo. Ndi chifukwa chake adapanga introduce Black Friday, ndi amachipisa zinthu. Ndiunama pa soap mmene mukugula zochipa za Black Friday ndi mmene sakukuchipisirani mchipembedzo chanu. Kodi ukagula dala kuti uchipe pamaso pa Mulungu? Iwo amayembekezera kuti mmene tichipisa tikopa anthu, koma amene wateni yake. Nditamverani, pokambirana zokambirana zawosi amanena kuti, kodi tingapange bwanji kuti tiliwononge tsiku la sabata? Ndiye mfundo number 1, adagwirizana kuti tilipange tsiku la Sunday kukhala la pamwamba kusiyana ndi sabata. Kuti mukundimva eti? Ndiye atumiki amene wa chipembedzo cha satana, number 1, ndiye yake asukulu zonse zimene zimaphunzitsa kuimba zokwana 48 ku dziko lapansi. Ntchito imene amagwira msukulumu ndi kuphunzitsa zamba zamayimbidwe ndi cholinga choti akope mipingo ndi anthu akalowese nyimbo zamafano mkachisi wa Mulungu. Pasopo anyamata amene mukutiimbira kumene mukumakaphunzirako, akangoti college, yambani mayimakayi, chifukwa kumeneko ndikumene akuphunzitsa kayimbidwe kachilendo kuti kasasokoneze. Sono kodi nyimbo nchani mchipembedzo? Nyimbo ndi choyimira angelo chimene chimatenga uthenga mofulumira kupitisa pamaso pa Mulungu. Ndiye satana target yake ndi kunyimbozo kuti aziphwese, zisalemekezenso bwino Mulungu, zizingomvekamo kuti muli Yesu koma sakupanga za Yesu. Ndiye kafukufuku adapeza kusatanikiko kuti ndi chipembedzo cha Seventh Day chokha chimene chimasunga nyimbo za chilengedwe cha Mulungu m'mayimbidwe. Ameni mpingo, ameni mpingo. Kodi mumadziwa kuti ambiri amoyo wa chipembedzo ichi chifukwa cha nyimbo? Olo mutapanda kupita kokalalikira kwenikweni, koma nyimbo zokha zimakwana ndipo ambiri amabwera. Tamverani okondedwa, anakambirana kuti tiyike nyimbo. Amenewa ndiye eni yakenso amayimbidwe asamba zonse zamakono ngati hip hop, reggae, pansi pa Mulungu otchedwa reggae. Tamverani, pali pop kapena amati country western, chakuti chakuti, zoyimba zamba, eni yake ndi amenewa. Mukaonesesa target awa pokambirana, amanena kuti kuli tilichukise Sunday. Kuti mukundimvere, tilowese nyimbo zimene zimutimo. Lero mukachera khutu muzipeza nyimbo zimenezi kuzipembedzo zonse za chipente. Ndikuchenjeze mpente kumene uliko, basop ndileke mulowese mchalichi basop. Ndamulowesa mchalichi chifukwa ndampeza lero hip hop ali mchalichi. Leke hapa, Ambuye Yesu, ino ine ndakukonda Yesu. Zili mchalichi, zili mchalichi. WhatsApp mukalonda wayang'anisisa cheru kuna chinyamata, asatibweresere hip hop pa chalichi, asatibweresere reggae pa chalichi, chifukwa izi ndi zimene adakambirana mu msonkhano umenewo kuti zichitike. Ndipo kuchokera chaka chimenechi kusafika lero, machalichi akusogozedwa ndi zamba za reggae. Aya manda ye, aleluya ye. Koma mukundiona amene ndikufunira inemu, mukundiona amene ndikuchaniramu. Mawa muyendere, mukampeza reggae akuchitika mchalichi. Kodi akuchokera kuti? Reggae ndi mulungu otchedwa Lekere, amapembedzedwa mdziko la Jamaica. Adasamuka ndi kukakhala ku Ethiopia, mpaka lero ali ndi chifanizo chotchedwa Lekere kumene amayimbidwa. Ndi ameneyo amene adalowa Malaki Dube kuti ayambe kutukana tsiku limene licha, akuti, "Nobody can stop reggae, nobody can stop reggae." Hakulosa ngakhale kumwamba, akuti, "Nobody can stop reggae." Hakunena kuti ngakhale Mulungu sangayimise reggae. Koma inu mukunkonda reggae mnyumba zanu pasopo. Tikaonana tikakafika kwathu, tikakumana, tikakhala ndi mafunso kuti nanga awalowa bwanji, awalowa bwanji? Mpaka pamene kumwamba kumakwiya, chifukwa Mulungu sanyozeka. Adapita naye kuti, "Nobody can stop reggae." Masana, zuwa likuswa mtengo, anyamata 17 years adangotulukira ndikungowombera mfuti, zathera pamenepo, chifukwa Mulungu sanyozeka, Mulungu sanyozeka. Kuti zikumveka izi? Amenewa ntchito yawo ndikuyimitsa kapena kupitiriza kukweza satana kupyolera mu nyimbo. Purpose yawo, chimene ndikufuna kunena masanano, ndikufuna kuliwononga sabata. Koma mukayang'ana mmene akutukukira anyamata amenewa, mutha kuona kuti muli kanthu mkatimu. Ameni mpingo, ameni. Iwowo amakomesera nyimbo zachikunja kuti zilowe m'machalichi. Number 2, satanic imagwirisanso ntchito pokopa anthu kuti alikonde Sunday osati sabata. Ndentakuwuzani, lisadafike National Sunday Law mu chaka cha mkalelo mu 1828, anapanganso msonkhano achipembedzo cha satanic. Anagwirizana kuti payenera kukhala njira yokopera anthu kuti alikonde Sunday lokha osati sabata. Tichose Exodo chapter number 20 verse number 18. Kamukundimva choncho kondedwa? Ndi chipangizo kuimba, ndi chida kuimba chimene chikuwathandiza kuti agwetse chipembedzo choona ndi kudzutsa chipembedzo china. Amayi ndi abambo amene mwakhalapo, khalani pomwepo, pembedzani pompo, chifukwa tsiku lero la sabata ndilopatulika, Mulungu adalipatula. Ndiye ku satanic tinkadziwa kuti sabata ndilopatulika. Ine ndimafuna ndikuwuzeni kuti simmangodziwa nokha, ngakhale satana amadziwa kuti lero ndilopatulika. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Mu mpingo wa chipembedzo cha satana, kupemphera Saturday ndi tchimo, chifukwa limeneli analipatula. Ndiye ndikandikuwuzeni, nthawi imene timapembedza chipembedzo chimenechi, likafika tsiku la sabata ngati lero, sikumakhala msonkhano okhala pamodzi. Inu simudziwa, lero Mulungu kumwamba amatuma angelo ake kudzatolera data ku dziko lapansi. Kuti zikumveka ere? Kudzasonkhanisa, kudzatolera mapemphero, kudzatolera zimene munampempha, kuti anso apereke mayankho kwa ana ache kumpingo, chifukwa dzikolo iyeyo amaliona kuti lapuma. Angelo pitani. Chikonzero chake chidali chakuti tsiku la lero factory ikhale ili zii, ofesi itsekedwe, kuyimba kusayimbidwe, kupereka mpata kwa angelo kuti asatolere information, asatolere data, atolere zimene munthu wapanga. Now angelo amatsikabe, amasokoneza chipembedzo cha sataniki. Malo mwake simungathe kuyimba kapena kusonkhana tsiku limeneli, ndilopatulika. Chimene ndikunenatu ine, amen. Tsiku li ndilotani? Ndilopatulika, ndipo munthu wina asalichepetse. Amen. Mpingo, tamverani. Choncho mu 15 AD chipembedzo cha satana chinagwirizana kuti aligwese Saturday pogwiritsa ntchito zinthu izi ndikupasenizi: 1 kuyimba, 2 kuvala, 3 zakudya, 4 zodzola. Ameni mpingo, ameni. Makosana, mkati mwa msonkhano wa misasawu tiziphunzira kodi zakudya zochokera kwa satana ndi ziti. Tiphunziranso zoyenera ife kudzola ngati ana a Mulungu ndi ziti. Tiphunzira zovala zimene ziyenera kusavalidwa ndi ziti, zimene zidatumizidwa ku dziko lapansi kuti ozikonda zikometsere tsiku la Sande. Inu ndinu mboni kuti mafashoni apepo kumachalichi. Ameni mpingo. Cholinga chawo ndikufuna kuti tsiku la lero lizikhala la anthu wamba, koma mmawa likhale la pamwamba kwambiri. Ameni mpingo. So tili ngongole imene tikuyisiya, tithamangirapo. Tasiya ngongole ya zipangizo zimene zatumizidwa mdziko kuti ziwononge 1 tsikulo, 2 anthu amene amalemekeza tsikulo. Ine ndili ndi mantha kwambiri mmene ndikuonera pano anzathu achipembedzo tonse Seventh Day tayima pano, koma tumwina chifukwa chosadziwa mwadzola, mwavala, mwadya zimene chipembedzo cha satana chinapereka ku dziko. Ndiye inu pozidya mwazibweretsa pati pano. Sataniki imayang'ananso mawu apa Chivumbulutso chapter number 18 verse number 2 3, akuti wagwa, wagwa Babulo. Munamveti? Wasanduka mokhalamo chani? Now target ya abungwe la Black Sunday ndikufuna kuti chalichi cha Seventh Day, mwachimvaiti, osati kuti chitha ayi, chikhala chilipo, koma angochisandutsa mokhalamo cha. Amayi abambo, tili nkhani pamenepo. Ilitu ndiye vuto limene latigwera, limene Mulungu masana ano akufuna akuyereseni m'maso inu alonda achipembedzo cha Seventh Day, oyang'anira achipembedzo cha Seventh Day. Muli kuti kumene mukundimvako? Kodi mwagona? Popeza tu satana watenga zipangizo zake nkuzilowesa pa tchalichi, ndipo ife tangosunga kuti ndife a 7, koma 7 yo muli mosonkhananso cha ziwanda. Ndi anayamba kuganiza tsiku limenelo kuti tipange plani yonena kuti pakhalenso msonkhano umene tidzaitanise zipembedzo zonse ku dziko lapansi, kuphatikizira kuti tsiku limenelo. Tikamakapanga kupheketsa malamulo a Mulungu, tikagwirizanenso zosintha zizindikiro. Tamverani makosana, kodi muli ndi Baibo pamenepo? Tandiwerengereni Yesaya chapter number 40, muyambe 29 mpaka 31. Ndi ndime imene ndimalizire kuti masana ano ndiye ticheze bwino. Isaiah chapter 40, verse 29. Iye alimbitsa olefuka, nawonjezera mphamvu iye amene alibe mphamvu. Verse 30. Ngakhale anyamata adzalefuka ndi kulema, ndi amisinkhu adzagwa ndithu. Tayambani mayimakaye pamenepo, tikusowa kuti vesilo likupitirira. Ameni mpingo? Amen. Tamverani, mukamwerenga Yesaya chapter number 40 verse number 29 m'Baibulomu, akamafotokoza za anyamata, mnyamata ndi symbol ya chipembedzo choona cha masiku amtsogolo. Kodi mukundimva? Mpingo wa lero symbol yake ndi mnyamata. Ndiye pano Baibulo likuti m'masiku amenewo ngakhale anyamata adzata. Kodi mukundimva kosana? Tentiwerenge, malizani vesi. Verse 31. Koma iwo amene alindira Yehova adzatenganso mphamvu. Bwerezani verse 29. Verse 29. Iye alimbitsa olefuka, nawonjezera mphamvu iye amene alibe mphamvu. Verse 30. Ngakhale anyamata adzalefuka ndi kulema, ndi amisinkhu adzagwa ndithu. Ameni mpingo? Ine ndimafuna kuti pamenepa tisapasiye masanano. Tikunena kuti kuli bungwe la Black Sunday limene limakonza mapulani ofuna kuwononga tsiku la Sabata ndi kupembesa Sunday. Kodi mukundimva eti? Ngati mapulani awo otisendeza ife ku national Sunday law, koma isadafike national Sunday law, kumene kukubwera chisautso cha mpingo. Mukonzeke, chifukwa tsiku limenelo sikudzakhala yovala gogoda wa anthu, lidzayenda chomyata ku dziko, chifukwa mamiliyoni miliyoni asonkhanitsidwa ndi amene ndasiya ine okonzeka kukaononga inu amene mukukakamira kusunga Sabata. Muli pa ngozi. Sitizasonkhananso tsiku lina amene tasonkhanira namwayi. Tikupita ku chisautso chopembeza Mulungu tili kumphanga. Bata litha posachedwa, bata litha posachedwa. Makachisi sakhala konso, wayenda asilikali mmenemo, asonkha ndalama zochuluka zoti aliwonongere tsiku limene. Tamverani, ndinali membala wa mipingo wa magulu atatu amphamvu ku dziko. Ndiye msonkhano uwu ndalipo umene udachitika pa 18 September 2012, amautcha kuti the Alliance of Religion for Peace Summit Signing Ceremony, udachitikira ku Seoul ku Korea. Tamverani, iwo adayenda ndikunena kuti tisonkhanitse misinkhu. Kuti mukundimva ere? Tisonkhanitse nda amisinkhu kuti tikafole ndi anyamatawo ali ndi ndalama. Ndi adagwiritsa ntchito bungwe limene limatchedwa kuti Jesus Seminary, limene likupereka ndalama pansi pa Majesuiti kwa azibusa ngakhala 7 kuti azipita kucha kumaphunziro, kuti akamakabwera uku wa 7 uku Mjesuiti, ndi aziyenda waya waya ulendo kucha kutchalichi kuti akagwetse chipembedzo choona cha Mulungu. Taona Mulungu wayimika alonda pa nsanja, tili tchero kuyang'ana. Okondedwa, satithayi. Tamverani, ndiye tsiku limene atayenda anthu amenewa adakopa, ndi msonkhano uja tsiku lidakwana. Ine ndisadatuluka chipembedzo chimenechi, naona ndi maso anga awa ngati alipo. Munthu amene adalipo pa msonkhano wa pa 18 September 2012 umene umachitikira ku Korea, ku South Korea, akayang'ane pa meeting yotchedwa Alliance Religion, page 1820, kapena kuti Agenda 1820. Maina mukapeze pamenepo. Ineyo mukandipeza kuti ndasaina nawo, kuti ndakakhalako ku msonkhanowo. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni amisinkhu oyimira zipembedzo amene adali kuti kumeneko. Number one, Chisilamu. Number two, Mboni za Yehova. Three, Seventh Day. Four, Assemblies of God. Five, Roman Catholic, Bahai, Buddha, Apostolic Faith, Anglican. Ndikusabira chipembedzo cha Shinto sindakwanisa, chifukwa ankakwana 36 amene adali ku msonkhano kuti tamverani. Tsiku limeneli adapempha kuti zipembedzo zonse zitenge ma logo azipembedzo zawo. Seventh Day idapita ndi angelo atatu. Ndikuona m'maso mwanga idapita ndi angelo atatu kukakhala nawo pamenepo. Akuti he, 15 minutes papa simwayi awongosole zangelanga atatu. Ndiye kudayamba kufunga mavesi a m'buku la Chivumbulutso. Nthawi sadathamangira 10 minutes, adayimirira Henry Kuse, 33 Degrees Satanist, adati nthawi yakwana yoti mumasule anthu achipembedzo chanu posintha logo, mutenge three finger of death. Pepani makosana, ndikudziwa kuti ndikuphunzitsa zinthu zoti zindilusira miyala kumene, koma sonkhanitsa ndi miyalayo. Koma izi ndinene, nangatisanene izi ndibise. Tsiku limene liokondedwa ndi limene kunali nkhondo yosintha angelo atatu ndikuyika cha three finger of death, zimene ife timati malawi atatu achani amoto. Ayi, ndi three finger of cha death. Tamverani makosana, kodi three finger of death mukayipeza kuti ndi kuti? Number one, mukayipeza pa logo ya chipani cha MCP. Mukamuona tambala wakuda ucha, mukawerenga timalichikowa tili pakatipa, mukapeza kuti tingati titatu, three finger of death. Eni yake azimenezi taphunzira. Amen. Ndiyemweyo amene purezidenti wathu wakale wopuma womwalira adapita ku China, pobwera omthandiza anati koma ikhale cha three finger of death, ndichilekapo chimanga kuti zikumveka izi. Ameni mpingo. Awatu ndiye machenjerero a Satana ndiyerekezi ku dziko lapansi. Pobwerera ndikumene kunkatengedwa malawi angati? Atatu amoto. Angelo adasala tsiku limenelo panali pa 20. Tamverani makosana, pa 18 September angelo adasala pati? Adasala pamenepa kuchokera kumtunda. Kodi ngati ndikunena inu anthu akubangwe akuti mukuziwika inu, ndana kukudziwani inu? Chipembedzo cha seven chineni yake ali kumtunda, ali kumtunda. Ndikunena kukawasa makala moto ngati ndikugwa, chagwera kumtunda, chagwera kumtunda, chagwera kumtunda kumeneko, kumeneko nanu adalino pamenepa ndikandimadima. Ndi anabweresanso logo ya AY, akuti "I will go". Kaya mwayiona imeneyi? Mwayiona logo ya AY, "I will go"? Wayiona, wayiona? Tikadakhala mpano mkanema pano, ndikadakuonesani imene ikuonekera. Kodi mukundimva? Ayika triangle, koma mwandiona mmene ayikiramu? Yapanga chonchi, mwandimva? Pasi paso yapangaso chaniso chonchiso. Oyomwe, ameni. Ndiye mupeza kuti mmene yapanga chonchimu, ndiye kuti pano akukupasani papa wa nyengo ino. Pamutupa papa kuoneka ngati pali kachisoti ka three-tiered tiara kachikatolika, koma kakuchita symbolize mkate wa union, mgwirizano, kote kuti ndi sign ya mgwirizano wa chipembedzo chofoka chimene sichidzalimbananso ndi ufumu wa chipapa mtsogolo, chikudzalidwa ku ay pasopo. Tikakumana patsidya la nyanja, koma izizi ndikusamba m'manja. Okondedwa, ine ndikuchokera komweko kuchipembedzo cha satana, sizophunzira kapena kumva. Kalasi yanga ndalekeza standard 3, sinophunzirayo, koma masenga adachuluka kwambiri. Ndiye ndimakondedwa, ndimakhala mmameeting amapresident, anduna achani, chifukwa dziko lapansi limafuna mphamvu zachilendo. Ndiye mphamvu zachilendozo ine satana adandipatsa, ndiye ophunzira amazifuna, ndiye ndimayitanidwa kumeneko kuti ndikagawe mphamvuzo. Ndiye ndikulongosola zimene ndikukuwuzani lero pano. Ameni mpingo. Kodi mukundimvetsa, okondedwa? Malingana ndi Yesaya, tsiku limeneli kunali kufola amphamvu. Kodi mukundimva? Ameni mpingo, ameni. Kwafola amphamvu ndi kufolanso anyamata, ndi cholinga choti zimene satana akufuna zilowe mosavuta pa mpingo. Lero ndinu mboni, okondedwa, kuti ngakhale tonse achipembedzo cha Seventh Day pansi pa dziko lapansi, mukatiyang'ana mupeza kuti tagawika tsopano. Amen, ameni, ameni. Ndinamva chisoni kwambiri kuona kuti zafika poti mpaka tatenga mowa ndikuyika pa chalichi, ndikumamwa mowa. Mwina simukumva, ndikutanthauzireni. Momwe muziwa sanitizer, mu sanitizer amayikamo mowa, kamukundimva? Komanso mumakhala china chimene amachitcha kuti petroleum, chinsake cha paraffins. Tiphunzira zimenezi, chimene chimakhala m'mafuta, chimenenso chimakhala mzakudya. Ndiye umenewu ndi pulani ya satana ya mmene angamwesere mowa. Ku dziko lapansi kuli zipembedzo ziwiri zimene zimadana kwambiri ndi mowa, koma number 1 ndi Chisilamu, chimadana kwambiri ndi mowa. Koma lero Chisilamucho chikumwa mowa, wa Seventh Day akumwa mowa, akumwera ku sanitizer. Mukansamba amalowa msanga kukapita mu blood streams, nthawi yomweyo kukalowa mthupi. Sangosiyana kuti womwe kachaso amwera kukamwa, koma wa sanitizer amwera kumanja. Okondedwa, imeneyo ndiye plani ya satana mdierekezi. Mmene tiziphunzira mkati mwa wikimo, tiphunziranso mmene inuyo mukudyera nkhumba. Amene muli panomo, nkhumba mudyadyerapo inu, ndikuwuzani mmene satana adatcherera mmene tikudyera nkhumba. Ameni mpingo. Makosana, ine ndinene kuti Yesu wasala pang'ono kutani? Kubwera. Chifukwa chake akutithandiza pano ndikutifotokozera zinthu zimenezi. Koma tisadachoke pano, ndimalize ndi buku la Zakariya chapter number 5 kuti ndisiye ngongole inayi madzulo. Zakariya chapter number 5. Mukuyang'ana Zakariya chapter number 5. Henry Cruzen adati, "The church must be the Luciferian organization," kapena kuti tipange matchalichi kukhala mabungwe achipembedzo cha satana, polikometsera Sunday ndi kufoketsa anthu amene amapita Saturday kukapemphera, osunga sabata. Amen. Kuti mwalipeza? Tapeza. Tiyeni, werengani, bale wanga. Zakaria chapter 5, verse number 1. Verse number 5 bwa. Verse number 5. Pamwambapo pali mawu ake. Masomphenya asanu ndi masomphenya achisanu ndi chiwiri, mkazi ndi Efa. 5. Pamenepo mthenga wakulankhula ndi ine anatuluka, nati kwa ine, "Kwezatu maso ako, uone ngati nchiyani ichi chili kutulukira, chikutulukachi." Basa ena kaye pamene, m'bale wanga, kuchipembedzo cha satanic ali ndi mfundo 12 zimene adapanga kuti agwetse chipembedzo ku dziko lapansi. Ndiye mfundo namba 6 imene amayidalira ndi kutseka maso achalichi. Kamukundimva kaya? Baibulo pa verse number 5 akuti, "Kweza maso, Zakariya, tukula maso, Zakariya." Kodi kundimva, Zakariya? Utukule maso, usagone, Zakariya. Kweza cha kweza maso, uone nchani chimene yanyamula boma ku dziko lapansi. UN yanyamula chani? Kweza maso uone, chifukwa satana chimene akupanga ndikupha maso anyamata amene akutitsogolera poyendesa chipembedzo. Wabitika ndi makobiri kuma meeting ko, wadiyesa atagona kapowala ku five star, atakatamira mndege, makadi amumuti, khadi ali mdzanja, otengera makobiri, maso afa ndi akungolandira ulilezo kumpingo. 2030 is 2030. Zakariya akuti, "Kweza chani? Maso, kweza maso, kweza maso," chifukwa chalichi chena kukhala ndi alonda. Alonda wasata asagone ayi. Ine ndikudabwa kuti alonda Seventh Day ali kuti, pamene galimoto zandulidwe zimayenda pa Malawi kutolera zikopa ndi magazi. Anali kuti alonda Seventh Day? Ine ndikudabwa kuti mulonda ali kuti wa 7? Ali kuti mulonda wa 7, pamene mabungwe akuyenda ni ndalama m'manja zogawa koma kwasikana okhaokha? Ali kuti mulonda? Wagona kodi? Ali kuti mulonda, pamene galimoto zikuyenda pa msewu, chimwa chimwa chimwa, zikanyamula uthenga, zikanyamula uthenga osausa? Ali kuti mulonda? Ali kuti mulonda? Ali kuti mulonda? Ali kuti mulonda, pamene galimoto ya ma ID inkayenda ku dziko lapansi, akukusonkhanisirani nkhope, kutolera nkhope pa pa mulipopo alonda, pa pa nkhope, ulendo nazo ku Geneva, amverekere kuti ndi ID ya unzika yampweteka yekha amene adayibweretsayo, yampweteka yekha, yampweteka yekha, chifukwa chaka cha 2019 chinali chaka tadikani pamene pandisakupinde. Chimachitika nchapo, nkhope zija atatoleratolera adazipitisa ku Caracas, mumzinda wa Venezuela, komanso ku Geneva. Malawiwa ndi amene kumachitika chipembedzo chopolamira nkhope. Lero ndi tsiku lotemberera madi, ndi amangodina pa madi onse a dziko lapansi, onse achina Devi Daniele ndani wonse kuti mbwee. Ndiye apa amayimitsa asungwana atatu, ma lady devils. Atapaka zofira m'milomo, ali pyu ndi amatembenuka ma red devils, atanyamula god of colors, mikanda mdzanja, mchunu. Tikambirana azimayi, phekhani phe, ndikubwera konko. Itadzaza chani? Mchunu, god of colors, pansi pa Mulungu chofuta. Mulungu amene ndi woyipa kwambiri amati Venus, god of love, amene ankapembedzedwa ndi Valentine, amene pamalawi lero mwafukofero mwavomereza pali Valentine Day. Chipembedzo chayamba kuchitika ku Malawi chomwecho. Tamverani, ndi atanyamula god of colors, avala apaka zijamati lipstick, red lipstick, zimene zimayimira the red devils. Ndi ayima, ndi amapita tsiku lero lotemberera madi, ndi amati wa mphepo ikutuluka ku madi onse. Tamverani, 2020, 2019 kuzafika 2021 chinali chaka cha mabiru. Kodi mukundimva? Adakasiputa okha abwana kukanena kuti kumalawi kukhale cha chaka chawo chakwana choti dzina lawo lipalamiridwe. Kodada wina, kodada wina akadandiyitana ndifunse, nauze ine wadapalamira. Chinali chaka cha mapiri. Nkhani yosausa, nkhani yosausa. Wokondana, chipembedzo cha Satana chikugwira ntchito ku dziko lapansi. Chifukwa chake masana wano sakani pamene pali Mulungu, nthawi sadathe. Bwerani kwa Mulungu, musachedwe ndi ntchito za Satana, tisachedwe ndi ntchito za kumdima. Wokondana, nthawi yakwana yakuti tilemekeze Mulungu. Tikayigwira aidiyo ku nyumba ndikunena kuti, "Ambuye, ndithandizeni." Kodi zikumveka? "Ambuye, nditanini? Ndachita tsoka ine, nkhope yanga yapita ku Geneva." Mukalire kuti, "Ambuye, tsoka ine, sindadziwe chadikhalira pa ufa. Ngati ndilibe chimenecho sindilandira, chakhala pa ufa. Ngati ndilibe chimenecho sandilemba ntchito, chakhala pa ufa." Koma yakwana nthawi, maita bambo, yakuti munthu azunzike chifukwa cha dzina la Yesu. Ngati tifuna kulowa kumwamba, ulendo wathu siwamiyanga tikunsi kwa ilo. Kodi mulipo pamaso pa Mulungu amene munganene kuti, "Koma ine, Ambuye, mundithandize, koma ine pamene mukubwera posachedwa ndakodwa"? Katikati mwa nyengo ino dziko lapansi likuchita zinthu zambiri, koma choyamba likufuna kudetsa tsiku la sabata kuti lisakhale lopatulika. Amayi ndi abambo, masana wano ine ndikuperekeni pamaso pa Mulungu kuti iyeyo aziwulule ku moyo wanu ndi kudziyang'ana pamene tikuyamba ulendo lero masana ano mpakanso Saturday, amen, kuti tidziwulula zimene mwina muzimene titchule inuyo mukhoza kutanimo kupezekamo kuti akoma ichi ndapanga. Ayi okondedwa, nthawi yakwana yakuti opanga apanga akudziwa. Ameni mpingo, ameni mpingo. Nthawi imeneyi mundilole ine m'bale wanu ndidule, chifukwa nthawi imene ndinafunika kuyima pano yatha. Amen, amen. So masana ano ngati mpata upezekenso, ndiyo tikhala tikuyamba tsopano kuyambira kuumboni kucha. Amen. Koma pano mundilole ndime pamenepo. Amen.